To n niŋ ali bee mu baadiŋolu le ti. Kuu kiliŋ ne n si ɲoo maakoyi jee, wo le mu ŋa ɲoo maakoyi saatee dadaa la aniŋ bankoo dadaaroo. Ali ŋa ɲoo maakoyi jee. Hani n na diinoolu meŋ ke kiliŋ ti, ali ŋa ɲoo maakoyi. Ŋa ɲoo maakoyi, ŋa ɲoo faasaa, ŋa ɲoo horoma, ŋa ɲoo buuɲaa, ŋa baluu kayira kono. I ye wo le safee kayitoo kono. Kiilaa niŋ Alyahuudoolu mennu bi jee nuŋ. A ye a tara Alyahuudoolu kabiila saba bi jee i ye semboo soto baake. Banu Nadir, Banu Quraysata, Banu Qaynuqa. I benta i ye kayitoo safee ko i bee mu kiliŋ ne ti. Niŋ masiiboo bota jana, hadamadiŋolu naata boyi Madina kaŋ, Alyahuudoolu niŋ misilimoolu bee le ɲanta kafu la, i ye wo masiiboo ɲori jana, i ye moolu kelendi. I ye wo saayiŋ, kayiti kiliŋ tarata Kiilaa niŋ a la moolu bulu, kayiti doo tarata Alyahuudoolu bulu, ko i ɲanta baluu la kayira kono. Bari kabiriŋ Kiilaa ye Badar keloo ke, a ye a baadiŋolu gaɲee, a ye moo 70 muta jee i la alifaalu la, ka i siti, ka i samba naŋ Madina, a ye moo 70 faa i la kere jawaroolu to, haasidiyaa dunta Alyahuudoolu sondomoolu kono. I ye jamfaa dati. I ye meŋ saayiŋ, i ye jamfaa dati. Wo jamfaa le keebaayaata, fo Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye kabiila doolu funtindi Madina. Kaatu, Banu Nadir, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a daajikoo ɲiiɲaata de. Niŋ a be dontoroo la, puru moo ye a donto, a ka taa Alyahuudoolu le kaŋ, mennu ye a loŋ ko i maŋ soŋ ko Ala le ye a kii. A ka taa wolu le donto. I ye a loŋ moo meŋ maŋ soŋ ko annabiyomoo le mu i ti, niŋ i ye a donto, i be a joo la le ko. Kaatu wo mu i fulaŋo le ti doroŋ, i siiɲoo le mu wo ti doroŋ. Niŋ a soolata, a ka tambi Abubakar la, naafuloo be a bulu. A ye tambi Usman la, naafuloo be a bulu. A ye tambi doo la, Abdurahman ibn Auf. Wolu bee mu naafulutiyolu le ti nuŋ. Anduŋ kiliŋ wo kiliŋ niŋ Kiilaa ko a ye ko, i niyo, aniŋ i diŋo, aniŋ i la naafuloolu bee n soolata a la, a si a bee naati. Bari a ka tambi le ka taa dontoroo la Alyahuudoolu la. I si a je niŋ a ye a soto, a si taa joo. I ye a loŋ ɲiŋ daajikoo ɲiiɲaata de. Niŋ misilimoo ye ɲiŋ daajikoo karaŋ, niŋ moo ka i nafaa, i ka bori a la le. Bari moo ka i nafaa luŋ wo luŋ, i ka a ye ko salaamu aleykum. Kiilaa la daajikoo ate ɲiiɲaata. A daajikoo ɲiiɲaata. Niŋ moo ka i nafaa, i buka a daani, wo mu boriŋo le ti, i ɲanta bori a la le. Janniŋ a be fasi la. Wo le ye a tinna a ko sur qibban tasdadu hibban. Luŋ kiliŋ a taata dontoroo la Alyahuudoolu kaŋ Madina. Lahzab keloo naata ɲaamiŋ, ka naa wo le fo ali ye de. A taata dontoroo la Alyahuudoolu la. Biriŋ i ye a hayi naŋ a ka naa doroŋ, i wulita i taata a bendumu. Alifaalu, Alyahuudu alifaalu. Marhaban bika ya Abal Qasim. Naa ye naa futa, naa ye naa futa. Ite Qasim faamaa. Itolu ka a fo a ye noo ko Qasim faamaa. Kaatu ka a fo a ye ko Muhammad, wo fanaŋ wo kuliyaata le. Anduŋ i te a fo la a ye noo ko ya Rasulallah, ko misilimoolu ka a kili ɲaamiŋ. I ka a fo a ye ko Qasim faamaa. Marhaban bika ya Abal Qasim. A naata, i ye a dundi buŋo kono. Ka taa buuɲaa feŋo naati ka a dii a la, yaara faŋ, i ye ɲoo kacandi le. I ko bii le m be moolu bee dahandi la, ɲiŋ ye moolu batandi baake le. Doolu naata siyaa ɲaato ka a kacandi, puru ka a ɲinandi. Aniŋ Abubakar niŋ Omar le be siloo kaŋ. Doo taata kooma, aniŋ duni baa de, puru ka naa ka a joloŋ Kiilaa kuŋo kaŋ, a ye teyi puru moolu si daha. Biriŋ wo seleta santo, puru ka naa wo baaroo ke, Jibril jiita Kiilaa kaŋ, a ko a ye ko i maariyo ko i ye bo jaŋ, Alyahuudoolu pareeta i faa la le. Jibril duŋ niŋ a be Kiilaa diyaamundi la, moo buka a je. Moo maŋ a kalamuta. Moolu ye a je doroŋ, Kiilaa sarata doroŋ, a ko a soolata a faŋo la. A soolata, a funtita doroŋ a taata. A ye Abubakar niŋ Omar tu siiriŋ. A ko i ye ko n ka taa le, n ka naa. Biriŋ a funtita fo a futata Madina, a naata moo kii Abubakar niŋ Omar kaŋ. A ko i ye ko ali a fo i ye ko i ye naa dankuŋ na saayiŋ saayiŋ. Biriŋ i naata, a ko i ye ko Alyahuudoolu pareeta n faa la le nuŋ. I ye i kumandi, i ye i ɲininkaa doroŋ, i maŋ i daajaa noo, i ye a loŋ ko tooɲaa lem. I pareeta a faa la. Kiilaa ye kankulaaroo dii Bilal ibn Rabah, a ko a ye ko yaayiŋ m be doolu to. A fo misilimoolu ye ko, moo wo moo laata ko Ala mu kiliŋ ne ti, nte mu Ala la kiilaa le ti, m bee ŋa taa lansar saloo ke Banu Nadir. Moo wo moo laata ko Ala mu kiliŋ ne ti, i si tantara Alyahuudoolu yaa, m be lansaroo sali la jee le to. Misilimoolu bee ye Kiilaa nooma, i taata lansaroo sali jee. I ye i funtindi. I ye i la kordaalu bee muruŋ muruŋ. Fo labaŋo, i dewuta, i ye kiilaa daani, pour kiilaa si yamfa i ye, i ye funti saatee kono. Kiilaa a Khaybar. Kiilaa ye i funtindi. A ko i ye ko kaatu jamfaa moolu le mu ali ti. I taata Khaybar. Biriŋ i taata jee, i la alfaa ɲiŋ, a ko Muhammad, m be kuu ke la a la meŋ, a be a loŋ na ko ntolu niŋ a baadiŋolu maŋ kiliŋ. Huyayy ibn Akhtab aniŋ Alyahuudoo alfaa doolu, i seleta i la ɲoŋ komoolu kaŋ, i taata Makka. Wo tumoo jawuyaa be koleyaariŋ kiilaa niŋ Makkankoolu teema. I taata Makkankoolu waliŋ, i ko i ye ko ali baadiŋo meŋ, a ye ali la saatee tiɲaa, a ye a kasaara, wo koolaa a naata ntolu waliŋ, a ye jee fanaŋ tiɲaa le. Woto saayiŋ farloo le mu ŋa ɲoo maakoyi. Ŋa a tutu fo m bee si kayiroo soto noo. A ye baadiŋyaa kuntu Makka, a ye a tiɲaa, a ye baadiŋyaa kuntu wo le ɲaama Madina, a ye a bee le kasaara. Makkankoolu ye i ɲininkaa, i ko i ye ko alitolu de, ali mu kitaaboo dunkelu le ti, ali ye annabiyomoolu soto i siyaata, ali ye Ala loŋ, kitaaboo jiita ali kaŋ, ali karanta, ali ye londoo soto, saayiŋ m be ali ɲininkaa la. Fo ntolu le be tooɲaa kaŋ, ntolu Makkankoolu, fo Muhammad tooɲaa tooɲaa, ate le be tooɲaa kaŋ? I ye duuma juubee, i ye santo juubee, i ko Makkankoolu ye ko alitolu le be tooɲaa kaŋ. Lonnaalu juubee, i be baatoroo faasaa kaŋ. Wallaahi. Alhaji Jeere, a keta jakaaloo ti de. Haa, a keta jakaaloo ti de. Niŋ a tara ntolu fanaŋ bii luŋo ntolu taaliboolu, baataroo be daa wo daa n si a faasaa noo, a si ke jakaaloo ti de. Kiilaa la mantoo la aniŋ Muusaa la mantoolu, i mulu ɲooyaata le. I mulu ɲooyaata a tambita naane. N ko, niŋ Alyahuudoolu ye ɲiŋ makiŋ, i ye Ala muta, i ye faniyaa baa fo, i ko Makkankoolu la diinoo le beteyaata kiilaa la diinoo ti. Tuma meŋ na i ye Tawraat karaŋ, tawhiidoo meŋ bi jee, وكتبنا فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له. Tawraat, tooɲaa meŋ be Tawraat kono. Niŋ i ye moo ɲaa teyi, i ɲanta i ɲaa teyi la le. Niŋ i tawta i ye moo ɲiŋo wutu, i ɲanta i ɲiŋo wutu la le. Niŋ i tawta i ye moo soo, i ɲanta i soo la le. Niŋ i tawta i ye moo niyo bo, i ɲanta i londi la moolu ɲaa la i ye i niyo bo. Ali ye a loŋ ɲiŋ mu tiliŋo le ti meŋ koleyaata. Wo le be Tawraat kono nuŋ. Ala ye a sawundi Tawraat kono doroŋ ka naa ka a dundi Alkuraanoo kono. I ye wo kitaaboo le karaŋ, wo tawhiid kitaaboo, wo koolaa i la interest kamma, koolaa kamma. I naata baatar baa landi, i ko jaraŋ batoo le fisiyaata kiilaa la diinoo ti. I ye wo kiitiyo ke. Karannaa nak, niŋ a maŋ ɲiŋ konoo siti niŋ juloo la, a ye a konoo siti, a ye a daa tawuŋ domoroo la, a be faniyaa fo la. Karannaa, lonnaa, niŋ i maŋ i konoo siti, niŋ n ko konoo, wo lem hadumoo, n ka hadumoo le toolaa konoo. Niŋ i maŋ i konoo siti, i ye a kaaɲandi, i ye i daa tawuŋ, kana i daa yele sotoo bee la, i be faniyaa fo la de. I nene be faniyaa fo la de. I daa ye tala yeleriŋ doroŋ. Feŋ wo feŋ naata doroŋ, i ko a ye duŋ i konoo kono. Kendiŋ kiliŋ ye a fo n ɲe le. A ko n ɲe ko haraamoo, mennu ka a fo ko riba haraamta le, riba haraamta le. A ko n ɲe ko riba mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko biriŋ a bi naa la moolu bee le ye i daa yele. A dunta daalu mennu kono, wolu ye daalu biti, i ye i deyi tek. A maŋ duŋ daalu mennu kono, wolu ko haraam. Wolu ko haraam. Alyahuudoolu ye faniyaa fo hadumoo kamma, pour ka lafi ka duniyaa mara, pour ka lafi ka sotoroo ke. Jalaŋ batoo. Ay waay, sëñ bi, jalaŋ batoo niŋ misilimeyaa si kaaɲaŋ baŋ? Jalaŋ batoo niŋ ɲiŋ diinoo si kaaɲaŋ noo baŋ? Jalaŋ batulaa. Jalaŋ batulaa pire, meŋ mu jalaŋ batulaa ti, i ye a hayina naŋ a be looriŋ. I ye kiilaa la mantoo je a be looriŋ a daa la. Wallahi, i si a loŋ ko i maŋ kiliŋ yaa. I si a loŋ ko i maŋ kiliŋ. Bari Alyahuudoolu, i ko Makkankoolu ye ko ali la diinoo le fisiyaata Muhammad la diinoo ti. Jalaŋ batoo, jalaŋ batulaa. Moo meŋ ka jalaŋo batu, i ka sujuudoo ke a ye. I ka jalaŋo batu, i ka kannateyiroo ke a ye, ka sadaa bo a ye, ɲonkomoo ka kannateyi jalaŋo ye, ka yeloo boŋ a ye, leyeŋo, ka sadaa bondi a ye, ka i fammaji a ye, ka i la haajoo daani, ka ribaa domo, ka jeenoo ke, ka faniyaa ke, ka sembentaŋo dooyaa. Wo Maari la diinoo le fisiyaata Muhammad la diinoo ti. Ɲiŋ diinoo miŋ ye a loŋ ko i ka Mansa Tallaa le kilimbayandi. I ye liimaaniyaa Ala la. I ye kiilaa kanu aniŋ annabiyomoolu bee. Annabiyomoo 124,000. I ye i bee kaaɲandi, i ye i bee ke Ala la moo ɲiimaa ti. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. Misilimeyaa dammaa le wo ti. Fatamfansa te jee. I ye Ala buuɲaa, i ye a ke mansa ti. I ye kiilaa buuɲaa, i ye a ke joŋo ti. Ɲiŋ diinoo ate kumbayaata baake le. Ala, niŋ i ye a buuɲaa, i ka a ke mansa le ti. Kiilaa, i ye a buuɲaa, i ye a ke joŋo ti. Ɲiŋ ne misilimeyaa diinoo ti. Annabiyomoolu bee, i ye i buuɲaa, i ye i ke joŋo ti. Ala la joŋolu le mu i ti. Misilimeyaa ate maŋ ɲaamu. Diina dunkee doolu, wolu i la diinoo ɲaamuta i bulu le. Doolu ko Ala mu Ala le ti, bari Ala kotoŋolu fanaŋ si soto noo, miŋ ye a loŋ ko i si i batu noo, i si i sutiyandi Ala la. ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. N ka ɲiŋ jalaŋolu batu fo i si n sutiyandi Ala la. Eesa Ala lem, bari m maŋ a fo ko ate lem Ala faŋo ti. Hani Ala kuŋo le naata jii, walla Ala niyo le naata jii bankoo kaŋ, wo lem Eesa ti. A ɲaamuta le. Diina dunkee doolu la diinoo ɲaamuta le. Bari misilimeyaa, ate be seneyaariŋ ne fo bii luŋo la. N ko, misilimeyaa, ate be seneyaariŋ ne. Bari Alyahuudoolu ko, jalaŋ batoo le fisiyaata misilimeyaa diinoo ti. Jalaŋ batoo, n ka a fo le dulaa wo dulaa n taata jee. N ko jalaŋ batoo maŋ ke feŋ ti. Misilimoolu, ali jamfa jalaŋolu la aniŋ jalaŋ tiyolu. Ali jamfa jalaŋolu la aniŋ jalaŋ tiyolu. Jalaŋ batoo maŋ ke feŋ ti. Jalaŋ tiyo maŋ ke feŋ ti fo janniŋ a be tuubi la. A maŋ ke feŋ ti. إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله. Jalaŋ batulaa mu kosoo le ti. Wallahi, a maŋ jari yaa tisoo. Ali jamfa jalaŋ batulaalu la. I maŋ feŋ noo. I maŋ feŋ noo. Ali jamfa i la. Haajotiyolu, ali jamfa jalaŋ batulaalu la. Ali i bula. Niŋ ali ko ali ye ke misilimoo ti. Misilimoo wo misilimoo ye haaju soto, i jikita jalaŋo la, i taata jee, i naa i tuloo kono, i sonta a la. Wo luŋo le i la baaroo, i la saloo, i la jakaboo, i la wululaa batoo, i la hijoo, i la kuu kende baaroo bee burukata. Wo luŋo le a bee tiɲaata. Waaye ali jamfa jalaŋolu la waaye. Ala le ye a fo kiilaa la, a maŋ mala a la. Kiilaa niŋ a la wo tayitulu baa, a niŋ a la wo sembe baa meŋ Ala ye a dii a la Alamaa faŋo la. A ka a ye ko Muhammad, i hakkiloo tu. Muhammad, i hakkiloo tu. Wallahi, niŋ i ye naa tara nuŋ feŋ na doroŋ, ليحبطن عملك. De nuŋ i la baaroo bee be buruka la. Muhammad faŋo de. Misilimoo wo misilimoo taata jalaŋo to, jalaŋ tiyo ye alikuuriŋo fayi, a la binoo mambandi. M maŋ a loŋ i ke meŋ ka kuma jee. Bari feŋ te nak. Feŋ te. Hanniŋ feŋo lem, sayitaanoo lem. Hanniŋ feŋo lem, sayitaanoo lem. N ko jalaŋo, ali a bula. I taata jee, a ye a la alikuuriŋo fayi. A ye a la binoo mambandi. A ye kuma fo i ye, i sonta a la. A ye yaamari ko taa suusee wuleŋo ɲini, i ye a kannateyi. Niŋ i la jakaboolu niŋ i la kuwolu bee tiɲaata. Ali ŋa jamfa jalaŋolu la. Jalaŋo nte feŋ ti. Jalaŋo maŋ nafaa. Niŋ jalaŋ tiyolu ye feŋ noo nuŋ, de nuŋ i ye n faa kabiriŋ. A taata sanji 10 ti, m be faniyandi la doroŋ. Jalaŋ tiyolu i be faniyaa la. Wallahi, hani m bota jaŋ saama n faata, jalaŋo maŋ n faa. Wallahi, i maŋ a noo. De nuŋ i ye n faa kabiriŋ. Jalaŋo, ali a bula. Musoolu, ali jalaŋ tiyolu bula. Niŋ ali diŋolu saasaata, ali taa moolu waliŋ, miŋ ye a loŋ ko i ka suutoo ɲaajaa le ke, suutoo naafiloo, Alkuraana karaŋo, ka Mansa Tallaa daani, ali taa wolu waliŋ. Niŋ ali maŋ wolu waliŋ, ali ye lopitaanoo, ali taa lopitaanoolu waliŋ. Ali jalaŋ tiyolu bula, ali ye ke misilimoo ti. Jalaŋo, niŋ misilimoo maŋ a bula, niŋ i faata, wallahi, i bi taa la jahannama. لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Wallahi, i be tara la bonolaalu kono, ite Muhammad. Niŋ i ye fulankafu ke nte ma, i be tara la bonomoolu kono. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Junuboo le meŋ buka tuutuu. Niŋ moo ye a samba laakira doroŋ, a maarii bonota. Junubi wo junubi ye a samba laakira, a si ke noo ko Ala be yamfa la i ye. Ala hiinanteeyaa kaŋ a ye i samba aljanna. Niŋ a diyaata a ye. Niŋ a diyaata a ye. A si ke noo ko a be i kuluu la le, a ye i seneyandi, i ye duŋ jahannama, jahannama ye i kuu fo i ye seneyaa, wo koolaa kiilaa ye naa, a ye i kanju, ka jahannama bundaa yele ka i funtindi jee ka i samba aljanna. Woto a diminta ɲaa wo ɲaama, i kanata le saaɲi ko. Bari jalambatulaa wo nene te funti la jahannama. A balafaa warata baake. Kumboota, kitaaboo ye a fo, ŋa a juubee Alkuraana fasarilaa, n ko bari ɲiŋ ne keta kaaba kuwo ti. يا مالك ليقض علينا ربك. Malik, Maliku Niiran, wo lem jahannama soojeeroo la ko Malik. Niŋ jahannama jani, a ye i jani, i si a je i bee ye wuuri. ليقض علينا ربك. A fo Ala ye ko a ye n faa. A ye ko a ye n faa. 40 i be. Anduŋ sanji 40,000. وإن يوما عند, jee tili kiliŋo wo le. وإن يوما عند ربك كألف سنة مما. يا مالك. يا مالك. Diyaamoo ke. Ali ye a bula, ali diyaamoo ke. Komi seytaanoo beŋo le buka disturbance soto. Bari kiilaa la beŋo fo seytaanoo si naa. A si naa maabee. Ali nene ye a je luŋ 15 ye loo jaŋ, tasabayitee ye naa ka moolu disturb jee. Ali nene ye wo je. Muŋ ali taa fanaŋ, ali taa night club be daameŋ to, fo ali be taaliboolu je la jee ka i disturb baŋ? Moolu junjuŋ, i ye a junku, i ye misigolu kumandi, i ye sumbu, i ye limonaatoo miŋ, i ye doloo miŋ, i ye jeenoo ke, i te taalibe kiliŋ je la jee. Moo te i disturb la. Bari kiilaa la luwo taata daa wo daa, i si taa jee i ye a disturb. A keta jaakaanoo ti. Bari hadamadiŋo lem naafikoo ti. الإنسان لفي خسر. والعصر إن الإنسان لفي خسر. Ko hadamadiŋo le perdita waayi. Hadamadiŋo le kutuŋ kannoota. Hadamadiŋo lem jamfaa moo ti waayi. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Hani moolu minnu ye a loŋ ko i liimaaniyaata Ala la, i ka baara ɲiimaalu ke. Wo kamma la i ye diyaamu. N be muŋ ne kono nuŋ faŋ? Batulaalu. Ahaa. يا مالك ليقض علينا ربك. Jahannama dunkelu be kumboo la, i be Maliku Niiran kumandi la. I ye a loŋ, hani bii, i la jikibaliyaa Ala la, wo le be keeriŋ. Muŋ ne ye a tinna i maŋ Ala faŋo lenka? I be ɲaa, i la daajikoo duniyaa kono jaŋ, ka jiki feŋ koteŋolu la, ka Ala tu jee, hani bii wo be i noo kaŋ ne. I ka Maliku Niiran le lenka, i maŋ Ala lenka. Niŋ i ye Ala lenka nuŋ, a si ke noo ko faŋ, Ala be balafaa la i ye. Bari Maliku Niiran doroŋ i ka wo le lenka. Kaatu i ye ate le semboo je. I ye a miira ko semboo danta jee le to. Hey, i maariyo daani a si n faa. A ye a tara saayaa te keeriŋ kotenke. I ye a loŋ saayaa faŋo mu daa, ate fanaŋ mu daafeŋo le ti. A ye a tara ate fanaŋ tuutuuta. Feere te jee kotenke, saayaa te keeriŋ. Saayaa, niŋ alijana dunkelu dunta fo i banta fereŋ, laakira dunkelu dunta fo i banta fereŋ. Saayaa, Ala be a munuwo ke la ko saaji kotoŋo be ɲaamiŋ, a ye a dii Annabilaa Yahya la, a ye a kannatayi, ate fanaŋ ye saayaa nene. كل نفس ذائقة الموت. Hatta saayaa fanaŋ be saayaa nene la le. He, bari Ala le mansoo ti waayi. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Ɲinnu bee mu mankutoo le ti miŋ ye a loŋ ko moo feŋ maŋ a noo. A ye ɲiŋ kuwolu meŋ konte jaŋ ko ate le ka a ke. Feŋ ne te keeriŋ meŋ ye a noo. Annabiyomoo maŋ a noo, malaayikoo maŋ a noo, jinoo maŋ a noo, laalimoo maŋ a noo, woliyoo maŋ a noo, daafeŋ kiliŋ maŋ a noo. مالك الملك. يا مالك ليقض علينا ربك. Sanji 40,000, kitaaboo le ye a fo de. A ko sanji 40,000 i be Ala lenka la, i be Maliku Niiran lenka la, fo Ala si i so saayaa la. A ye a tara saayaa te keeriŋ. I ko niŋ saayaa kannatayita, wo luŋo le i be kontaanoo je la meŋ nene maŋ soto duniyaa niŋ laakira. Bari wo luŋo le i be sunoo je la meŋ nene maŋ soto duniyaa niŋ laakira. Arijana dunkelu bee be kaakaa la le. Arijana dunkelu bee be kontaani la le. Arijana dunkelu bee be foti la le kontaanoo kamma. Saayaa banta. Ntolu la ɲiŋ koridaa, n te bo la jaŋ kotenke. Jannatul khuldi. Jannatul naim. إلا موتتنا الأولى. Yaarafa ntolu te faa la kotenke. N na duniyaa saayaa dammaa lem. Yaarafa ntolu te saayaa nene la kotenke. N na ɲiŋ mansayaa be waraliŋ ɲaa wo ɲaama, nene te bo la jee kotenke. A ɲoŋ kontaanoo nene maŋ soto. Bari a ɲoŋ sunoo nene maŋ soto jahannama koridaa kono. Haa, yaarafa ntolu, n na ɲiŋ masiiboo warata ɲaa wo ɲaama, ntolu te faa la fo n si bo noo jaŋ. Niŋ i ye saayaa kaŋ nateŋ, فريق في الجنة وفريق في السعير. Saayaa ye kaŋ nateŋ. Annabilaa Yahya, i ko wo le be a kaŋ nateŋ la. I ko wo le be a kaŋ nateŋ la. I ye a loŋ muŋ ne ye a tinna Ala ye a dii a la? Annabilaa Yahya, a ye feŋ ne kaŋ nateŋ, miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋolu buka a kaŋ nateŋ. Waliyoolu korota a la, annabiyomoolu korota a la, laalimoolu korota a la, daafeŋolu bee le korota ka wo kaŋ nateŋ. Wo le ye a tinna Ala ye a buuɲaa, ka saayaa dii a la, ate ye a kaŋ nateŋ. Muŋ ne mu wo ti? Wo lemu niyo, niidiyaa. Annabilaa Yahya ye a la niidiyaa le kaŋ nateŋ. Niidiyaa kaŋ nateŋo le koleyaata. Niŋ i ye i la niidiyaa kaŋ nateŋ musoolu maafaŋo la, fo ite buka jee noo ko burayi, i la niidiyaa ye naa kodoo dii i la. A ye kodi bundaa yele i ye. I ka kodoo batu. Kodoo be daa wo daa, ite maŋ tooɲaa juubee jee kotenke. I si a je a kaŋ nateŋ la jee. I ye kodoo kelendi fo i ye a busandi. Haa, darajoo ka ko i ye ko n fele. Darajoo. Wo ye ke i la niidiyaa ti. Darajoo funtita daa wo daa, a si jere i ye kuu manee baake. Donc i si darajoo ke soto doroŋ. I si a fo i ye ko kaari, moolu ka a fo kaari fele teŋ. Niidiyaa ka kaŋ a la koleyaata de. Niidiyaa ka kaŋ a la koleyaata. Niŋ i ye darajoo kelendi, fo i ye a busandi, ɲaatonkayaa ko i ye ko n fele. I si lafi i si a fo i ye ko saatee tiyo. Ate lem koridaa tiyo ti. Ate lem saatee tiyo ti. Ate lem alimaamoo ti. Alimaamoo, ali si a ke teŋ ne. Ate lem majilisi tiyo ti. Ate lem seefoo ti. Ate lem kumandaŋo ti. I ye tara ɲaato. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ko, إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر وتكاثر بينكم. تكاثر في الأموال والأولاد. A ko duniyaa baluwo mu tuluŋo le ti. Ko tuluŋo le mu a ti. Aniŋ ka ɲaaɲaa doroŋ, وزينة. وزينة. Niidiyaa, Annabilaa Yahya ye wo le kaŋ nateŋ. Niidiyaa musoolu maafaŋo la. Niidiyaa sotoo maafaŋo la. Niidiyaa darajoo maafaŋo la. Niidiyaa mararoo maafaŋo la. Ɲaatonkayaa maafaŋo la. Duniyaa niidiyaalu bee, Annabilaa Yahya, a ye wo le kaŋ nateŋ. Wo kamma la hani a la futuu musoo, niŋ a wulita pour ka taa futuu musoo waliŋ, a suufoolu bee le ka baraŋ. Yahya. Wo le ye a tinna Ala ye a buuɲaa, ate le ɲanta saayaa kaŋ nateŋ la. يا مالك ليقض علينا ربك. Sanji 14000 koolaa, Ala si a fo Maaliku niiraa ye ko, a fo i ye ko, ɲinnu, a fo i ye ko i kana n diyaamundi kotenke de. Niŋ i ye n diyaamundi kotenke, n be kamfaa le kaŋ de. إنكم ماكثون. إنكم ماكثون. قال إنكم ماكثون. Mansoo ko ŋa a fo ali ye ko ali kana diyaamundi kotenke. Jaŋ ne mu ali la koridaa ti, anduŋ ali be sabati la jaŋ burayi. Haa, n baadiŋolu, moo wo moo ɲanta taa la jahannama burayi. Wallaahi, hani i ye duniyaa bee le mara, i maŋ feŋ soto. Ite maŋ feŋ wo feŋ ne soto. Ala la waliyoo, Ala ye waliyu doo jarabi. A taata baa dendeŋo la. A tiiɲanta jee. I ye a loŋ waliyoolu ka lafi kiidee la baake pour que Ala la mansayaa baa korosi. Ka i miira ka taa fankaasoo kono, ka baabaliŋolu juubee. I ka ɲoo nooma ɲaamiŋ, sembe jumaa le ka ɲiŋ mammandi. A tiiɲanta jee, a be korosiroo la. A ye moo fula je, i be deemoo la. I be ɲeemutoo la. Doo, a dunta baa kono, a maŋ mee, a ye a la kuluŋo fandi tep ɲee la, a naata jii. Doo tiiɲanta jee, a maŋ feŋ soto fo ɲee muru kiliŋ. Anduŋ meŋ ye a la kuluŋo fandi, wo mu kaafiroo le ti. Meŋ ye ɲee muru kiliŋ soto, misilimoo lem. Waliyoo ye Ala ɲininkaa, bari maariwo ɲiŋ keta kaabakoo ti. Meŋ ye kiliŋ bayandi, a ye i kanu, a ka i batu, wo le harijee keta ɲee muru kiliŋ ti. Ɲiŋ na harijee keta ɲee muru wuli wuloolu ti. I ko wo loo dulaa to, Mansa Tallaa ye hijaaboo bondi aniŋ ɲiŋ moo fuloolu bee la laakira koridaa teema. A ye kendiŋo la koridaa je, kaafiroo, a la nataaloo bi jee, a niŋ a too jahannama kono. A ye arijana je, ɲiŋ misilimoo la nataaloo bi jee, a niŋ a too. Kabiriŋ a ye a je, a ko Ala ye ko ɲiŋ misilimoo maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ɲee muru kiliŋ soto la nuŋ faŋ. Ka ko yaara fa a maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ɲee muru kiliŋ soto la. Bari wo fanaŋ ye a loŋ, muŋ ne ye a tinna Ala ye a dii a la? Fo a si baluu noo, a si domoroo soto noo. Fo a si domoroo soto noo. A ko a ye ko Arafa be teŋ ne, niŋ a be teŋ ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ɲiŋ muru kiliŋ soto la. Misilimeyaa niŋ kaafiriyaa be teŋ ne. Wo le ye a tinna jalambatoo, ali ŋa jamfa a la. Ate maŋ beteyaa, ate le garaata kuwolu bee ti. Hani hadamadiŋo ka a niyo faa, ka a kanna teyi tooɲeeroo kaŋ, wo le fisiyaata jalambatoo ti. Wo le fisiyaata a ti. Kaatu, tooɲaa tooɲaa, Alkuraanoo ye ɲiŋ ne fo ko, moo wo moo ye moo faa, anduŋ i tawuta le, i be duŋ na jahannama. Alkuraanoo ye wo fo le. Bari Alkuraana aayoolu semboolu warata ɲoo ti le. Niŋ i maŋ wolu loŋ jee, i ka a miira ko Alkuraanoo ka ɲoo soosoo le. A ye a tara hani, Alkuraana aayoolu le semboo warata ɲoo ti. Wo le ye a tinna naasikh aniŋ mansuukh sotota. Doolu bi jee faŋ, naasikh niŋ mansuukh maŋ tara i teema de, bari i semboo warata ɲoo ti. Niŋ Alkuraanoo ko, ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. Moo wo moo ye liimaaniyaa moo faa, anduŋ i tawuta le, i la joo mu jahannama duŋo le ti. Bari wo koolaa le, wo moo faalaalu, Alkuraanoo ye i lenka, a ko i ko ali naa tuubi. الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ali naa tuubi, ali nimisa. Dukara ali kana jiki la teyi. Ali naa ali ye tuubi. Ala mu yamfalaa le ti junuboo siifaa bee la. Junuboo siifaa bee la. Wo maŋ feŋ tu kooma di. Junuboo siifaa bee la جميعا. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Hani جميعا maŋ naa, ذنوب ألف niŋ لام, ذنوب mu jam'o le ti, woto junuboolu bee lem, bari a ye a bambandi توكيدا, a ko جميعا. إن الله يغفر الذنوب جميعا, Ala ka junuboolu bee le kafara. Wo nak a maŋ ke yaamaroo ti pour moolu ye taa junube baaroo la. Wo mu propagande le ti pour moolu ye naa tuubi. Moo kana fasari ko, ali ŋa taa junuboolu baara niŋ pareeta ŋa tuubi. Hani Ala lafita le moolu ye junube baaroo bula saaɲi saaɲi, i ye naa tuubi a si yamfa i ye. قل لعبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ala ka junuboolu bee le kafara. Bari jalambatulaalu junuboo, fo niŋ a tuubita duniyaa kono jaŋ de. Bari niŋ a faata, a niŋ a taata laakira, ate bonota le burayi. Ali jalaŋolu bula. Suusundirilaalu, ali jalaŋolu bula. Mennu buka diŋo soto, ali jalaŋolu bula. Diŋ doo bi jee, wo mu mantooroo ti. Diŋo a beteyaata le. Bari diŋ doo bi jee i maŋ a soto, yaara faŋ i la kayiroo lem, bankoo la kayiroo lem, kaabiiloo la kayiroo lem, faatee la kayiroo lem. Kaatu niŋ i ye diŋo wuluu, a buka feŋ ke niŋ a maŋ ke taŋ saboo ti, aniŋ dorog, aniŋ suuɲaaroo, aniŋ ka wandi musoo jeena, waaye i ye bankoo le toora. Diŋ doolu mu bankoo tooraraŋo le ti. Wallaahi wuluu diŋ doolu bi jee, wolu niŋ i ye i samba naŋ, i ye moolu toora le. Saajio te kuluu la kotenke saatee kono. Saajiolu be kannatee le, i be buusi la wuloolu kono. Haa. Ninsoolu be suuɲaa la, i be a samba kaŋ.